Votre disque dur affiche des erreurs ou ne fonctionne plus correctement? Bonne nouvelle, vous pouvez le réparer avec CMD. Il existe plusieurs commandes pour corriger les erreurs, réparer les fichiers système ou même résoudre les problèmes de démarrage. Mais attention, ces outils sont puissants et une mauvaise manipulation peut aggraver la situation. Pour une solution plus simple, essayez Partition Assistant, un outil avec interface graphique. En quelques clics, vous pouvez vérifier, réparer ou formater votre disque.